Oro teisa ukuluk sula. Teisa ukuluk sula. Hey. Science and Technology Department, a bagwi norok abo hai khlai, borok bini tabuk bui khna kha. Bigyan Projukti Doptor, a bagwi, kun bagwi, tarpor walk, road, ar ki dei, solar light, onek kichu. Ebong parani lamao chwng science and technology bai solar light, lama lantern, lantern diye chwng amo khlainani Anjan Babuni birat bhumika tongo, amo bono tini. Tamo chwng bai chini council ni tei khoroksa senior scientist Susanto Boni, abono tamni bumung khukra bo hajik bai. To, borokno ang jotono hambai yapharo, norok jara phainai, o hall o tongnai, tabuk tei bukhuk chwngno. Belai belai kha kaham yapharwi kwbang kok sajak, abo hall o kok saya moja sajak. Oron kok oron pagogwi tongo. Norok tam norok bo dam di khna ang siya, oron kok oron pagogwi tongo. O, ui to hore. Thik moto oroni khorang phadar thani. Ang sir no koinai kaisa chithi DM no rwui. Omono bwswk thangnai bai, 2-2.5 lakh taka thangnai. Sound proofing, moti om om ya ja, wall o abo tomo kaisa thepajaknai, thepai rwkhe mo hall ni khorang kaham wngnai, mo khlai di. Tamni chwng phai, chwng je sao thansa ma tongnai, thansa khe choba khlainai, montri mani pore montri ni samung ma khlai. Ano onek borok chajakya ko je montri ma man pore Animesh Debbarma Kokborok se pok thangkha. Norok abo nukna onek chajak. Wanjwi mano bwskango suai suai. Boktita rwdi hinjakma jaga bahai khe Kokborok bai boktita rwna thang sinai chari. Camera chari rikha, tisakha, phunugwi rikha. Animesh Debbarma kok se thangkha, Kokborok se sani. Tabuk ang Poddo Bilo bwsajak, Tiprasa suai suai jaga bahai khe kok wanjwi sanai, Kokborok ma sanai. Tiprasa rok baksa tongo je, Tulasi Bhagwan bwsai ang boktita ri tongo hinwi joto borok. Bwswk koyekdin age, mwtwino chini Tiprasa rokno twiwi ICAR doptor ni Advanced Agriculture Technique ni kaisa alochona chokro thangkha. Ang bai je achukjak scientist rok, jotono Ingraji sara borok bujiya, Bangla bujiya, Kokborok bujiya. Ingraji bai ma sanai, borok jagwi no Animesh Debbarma montri wngmani pore Kokborok se saliya. Borok chwng uansuknani din. Tabuk ang montri, ang montri ni kam ma khe. Ang montri manmani pore ano sangbadik rok swngkha je nini prothom samung tamo nai? Ang abo ekta kok sakha. Ani prothom samung, ani doptoro tamo tamo tong, ang abo swkaiwi nai, borokni manthai ang borokno yaphardi. Koyekdin age norok nukha, 2016 salni simi Forest Department o kuno recruitment kwrwi. Bekar je chakri maya, chwng chiriklaio, chakri maya, chakri maya, chakri maya. Are rinai rok jodi chakri riya khe bono chakri khainai nai. Mahendra Singh is here, Mahendra Singh oro tongo. He is also Forest Department officer. Abai bono IFS hwno. 194 jon forest guard ni chakri rinai sorkar siddhanto nakha, ang montri no bole thangwi abono cabinet o pass khaikha. Sudu ami abo, I tell you, tini oro onek borok nainai rok sarak khe. FFW, what is the full form of FFW? Forest Farm Workers. Thik moto jodi ang kagoj rohor khai, 2016 simi kuno recruitment khe jodi thik moto rimang khe, minimum 1000 borok se FFW tangnai. Process tong choli. 204 jon forester niyok khainani itimodhye ghoshona wnglai kha. Ekta forest department jono minimum 1.5 theke 2,000 chakri tangnani prostuti tongo. Abai kaisa samani, jodi chini montri ni thani teibo kaham jodi kichu tongkhe, buino kaham, asole kaham khlaina muchungo. Ani no chakri rujui tlaio, forest guard ang no khe chakri tlang lak ang sao. Na forest guard khainai tongo, na FFW khainai tongo, khe bo mankhai jara jogyota gwnang borok rok jonogon ni bisingo borok chakri tlangnai. Abo montri bai. Kuno somoi ano abo borok ni kok khe kuno somoi sakai twi chajak ya. Forest department rik nai ba borok khna khai. Forest department mai bago khna kha, forest department akram bago, berma bago, chocolate porjonto bago. Science and Technology department no sabo nicho kwthwi department. Omoro bui department ni ya. Ar kwthwi department no Mandai o swkang program khe khe dino duita jaga chwng program khe sabo ni tongo. Chini mantwi chwng nongni rwkha, rignai rwkha, ebong rigutuni ekta set khlai prottek family 1000 family rwkha. Sanjay Doptor bahai khe chalokna nang, doptor bahai khe chalokna chwng chesta ma. Onek borok Animesh Debbarma kok borok maliya de, nogo aswk sing tongwi ya. Montri ni jora no, montri no samung tangna sujug ma rwnai, bokhorok thangna ma khainai. Nwng montri no kok borok twi se somalochona khai, nini ma khai kok phuru sanai nwng. Forest department ni minister ni thani nini ma khai tongwi nwng phai sabai de. Montri tamo khlaina nwng amo manai. Kintu ang nukha chini borok bisingo chwng siya kho. Doctor ni transfer forest ni center phai. Abo ang manna kok ya, ang request khai. Forest doctor, science and technology, printing and stationery, three departments ang thani, ja khaina nangma nangma. Bini bagwi ang jotono ma sabo, nijbo sabo, bo sabo. Tripura sorkar o khoroksa montri ni wngya. Khoroksa montri bai wngya. Ang sob somoi dabi khai rwkha je Tipra Mothani montri ni songkha ma barni. Binomro abo lainani kuno kok kwrwi. Amit Shah ni bo sao, rajyoni mukhyamantri ni bo sao, ma sanai chwng. Abo chini manthai. Chwng thansa tongnai abo thik. Thansa tongwi chwng hasing bo ma thwinai. Nini oro subdivision ma thwnai. Maiko kwbangma kok sai wngya tongo. Police station ma thwnai. Montri se kwrwi, chamnai se kwrwi, sab khainai. Tipra Motha record khaikha 13 jon MLA jitwi, chwng joto khakla bui sao. Kintu 13 jon MLA phaima pore khakla bui sana moto samung bo chwng ma khlailainai. Sudo elaka patok laikha, thang laikha, YouTube o rwkha, Facebook o nukjakha, mwsakha, rwchapkha, no. Chini manthai somporke chwng dabi ma tisa. Ramchandra Ghat ni borok rok kwrwngsa rok ni tin sa. Ani life ni pura ekdom pura 40 bochor, 42 bochor, 45 bochor, 36, 37 bochor je ani boyos abo Ramchandra Ghat o rikhai. Emon kuno para kwrwi je para o ang thangya nai. Thangya nai. O Ramchandra Ghat o sobcheye besi ang politics ni prochar khaikha. Kintu ang oro bwchaui ang MLA wngmani. Ma de manna bole bhobishyot se sanai. Abo to Sir Ranjit phai, Sir Ranjit khali khai khe ang oro phai bwchanai. Bo aswk tongwi oro da sengwi oro de phai kuno chance kwrwi khai. Kintu ani rajnoitik porishrom Ramchandra Ghat ang khaikha, ani dukho kwrwi abo ang swrwngkha. Kirtono kham tangnai rokno pass khai rokha abo bai. Kintu Animesh Debbarma bono bujina soiya bo. Tangwi Animesh chwngni kirtono kham tam phaikla ano buj riliya. Kham tamung tamung thangwi gamle bachai se kwmai dabe. Kirtono phailiya dabe. Aphuru nong buj thumnani bagwi kirtono kham tam phuru kai. Tam tam phailiya dabe. Kham tamnaino jodi neta swnam rohorkhe, montri sabha bo sajaknai khe kham bajao hwnwi. Bono dabi kok sarikha kirton koro hwnjaknai. Abaino norokno ang sao, prothom bar Ramchandra Ghat ni borok Ranjit Debbarma hai borok vote rwna asol vote rwkha. Bo asol vote. Ano bini ang dukho kwrwi. Kintu norok prothom bar the man tiger mwsa sinjak bai. A mwsano vote rwwi norok sothik siddhanto nakha ebong Ramchandra Ghat gourab nai malnai. Bo sai khe phaima kok bai. Bini bwkha kuar kosa. Are, o Ramchandra Ghat o bwswk jaga boktwita rwkha. Ang boktwitani 1000 boktwita rwkha, 500 boktwita ang Ramchandra Ghat o rwkha. Tamo ang Ramchandra Ghat o boktwita se mani. Ramchandra Ghat o jara neta wngnai rok bono ano kusuk liya. Kintu Ranjit Debbarma ni a bwkha kuar tongo. Kam Mister Animesh Debbarma phaidi, bwkha bo ma warnai. Ar Sir Ranjit agami 7 tarikh o Assam bari o Wildlife Day o bo thangwi mwsa pungnai o boktwita rinai ya. Kubui nang tongthok laijak, jokhon tabuk Ramchandra Ghat o nugo. Ramchandra Ghat ni prottek voter CPM khaikha, INPT khaikha, NCP khaikha, kintu ei prothombar kuthum laikha hazar hazar vote bai Sir Ranjit no paimani. Ramchandra Ghat borok Dosoroth Deb ni pore mono prothom tawaisa asol borok MLA bachai khe. Ebong ang Sir Ranjit bai mili samung tangnai ang khlai jaga sao. Very good warrior, very good friend. Khub sahosi borok, juktini borok. Je kono jaga hordi gorto hordi gor, salo kai saldi gor, bono chwng logi mano. Ang bo mano, norok bo nischoi mano. Je kono jaga bo phiya khe kintu samung tango. Ang kwbang kok saliya tini, chini kwbang mwkhang ang sini mani bo tongo. Ja chwng dukha, bono symbolic chwng baknai. Agami din jeno oro onno baba khaching saka, bini eta borok. Je agami din Bio Village no twi oro, Bio Village mane ekdom gram no naithok khe tongnani bagwi, mansi tongnani bagwi. Bo sorkar no rwai. Aborok sok paiya bwle agi ang bai. Abo ma tubnai. Next financial year, Anjan babu Bio Village amra Poddobil block e chai, oro mannai. Bio Village oro sok painai. Are, ekhane no solar lamp rok rwo. Kubur tokha phiyok rwo hai. Wak rwo, phul rwo. Sobtai to de, tarpore tok bwsa rwo. Mane ekta poribar motamuti cholinar moto scheme rilo. Ekta scheme ono Bio Village. Tok ni bagwi oro, pun ni bagwi oro aiya. Ekta bai no Bio Village poribar rilo. Abo chwng borok kubui. Teibo scheme twi chwng phainai Ramchandra Ghat o. Kebo thansa tongwi sa tongwi bai. Kaham khe kaham khe bwchalai se Ramchandraghat ni pura development chwng ma khaio. Mwswk kok kwcharwi manani kok mwthakha. Jai Hind.